Musica Guarda il fiume dall'alto Il fiume, capitolo 2 55 monete e c'è una scimmia marrone Sicuramente non ci tira la banana Suonava malissimo quello che ho appena detto Ok, qua mi sa che è un filo più difficile Prendere tutte le monete Le vedo già sparse in modi un po' diversi Sai cos'è il vero problema? E' che se qua in questo gioco non ti ricordi bene Dove sono tutti segreti E in questo caso solo le bambole Diventa difficile prenderle tutte Non ti sto dicendo che è impossibile E' solo difficile Ciao figliola Dimmi tutto Ok No, non lo era Credimi Ehi Tu sei un po' petulante per essere un'umana Segui la figlia Segui la bambina E' scomparsa contro la roccia Io mi Oh no Ecco abbiamo già Sai cosa? No, va bene, guarda Va bene così Volevo Volevo già prendere tutte le monete Va bene così Basta Le abbiamo già perse Fin del livello Arriviamo alla fine Prendiamo ovviamente più monete che possiamo Cocco Sai cosa? Speedrun Userò i vortici Per aumentare la mia velocità E tu non potrai farci nulla Questa E' la forza del mio stand Sono Cirosa Scusatemi Non so perché Mi è venuta fuori sta cosa alla Jojo Ma è giusto così Questo livello Allora, io non mi ricordo Grazie Rabana Non mi ricordo se in questo gioco Ecco Le monete che prendi Quando rifai il livello Quando rifai il livello Dicevo Aia Ma mi ha lanciato il cocco Ancora Esci da sto vortice Guardala Che stronze che siete Dicevo Non mi ricordo se in questo gioco Quando rifai il livello Le monete che hai preso Sono scomparse In sostanza non riappaiono Calma Non riappaiono E rimangono solo quelle E rimangono solo quelle che devi prendere Se fosse così Ecco Sarebbe Molto meglio Rifarli i livelli Stai attento Regno giallo Ok Gli ha fatto il pelo qua La faccia a pace Ok Attenzione ai pipistrelli È tutto buio Non vedo Sembra di essere Gardaland Sembra di essere Gardaland Nella caverna dei corsari Con tutta l'acqua che scorre Attenzione Grazie Sembra davvero i corsari di Gardaland Parentesi Ci sono stato qualche giorno fa È stato bello Ok Prendi Perfetto Oh Calmo Calmo Ok Attenzione Cusco Scimmie maledette Che ti lanciano Noci di cocco Scimmie brave Che ti lanciano Le banane Io intanto Tutte le monete Che riesco Le prendo Ormai Quelle che sono andate Sono andate Ovviamente Sempre per la questione Se il gioco Quelle che Che hai già preso Non te le fa riprendere Sarebbe Molto più simpatico Vabbè La banana Ora non mi serve Ma ti ringrazio Comunque del pensiero Scimmia Ecco Ora mi serviva Ok Qua pensavo Ci fosse Una banana E una banana Una moneta Ancora Per fortuna Aveva i frame Di invincibilità Calmo Rallenta Abbiamo fatto Un frontale Rallenta razzo Anche noi vogliamo Vedere il livello Successivo Rallenta razzo 44 monete C'è nostra figlia Vediamo Complimenti Sei arrivato Fin qui Grazie Questa scena Era molto più breve Nel film Oh no Quarta parete Al di là della cascata C'è il terreno Di caccia Degli alligatori E vai Si possono comprare Dei rullini Non ne ho più Scatteremo Qualche foto Era quella La battuta Pagia Se ti circondano Sputa Gli premendo Il pulsante Azione Se sei fortunato Riuscirei a spaventarli Andiamo allora Diamo l'idea Di sentirci fortunati No Ecco la mia Scorta d'uva Di emergenza Da ci dentro Sputa Come se non ci fossero Domani Pupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupupup Calmo, default, ok Continua Allora, sono solo il su e il giù che sono invertiti Almeno in questa sequenza No, non è vero Si sono sistemati anche il su e il giù, perfetto Oh, eh, oh, eh, aia Qualcuno mi lancia una banana Scimmia rossa, dove sei? Dove sei? Abbiamo bisogno del tuo aiuto Scimmia rossa Qualcuno ci lancia una banana Dove sei? Preso Preso Quanto vicino Non mi puoi spawnare da davanti mentre sto guardando gli altri Allora, calmi tutti Prendiamo le monete Che tanto questa... No Questa sezione puoi muoverti come vuoi Per quel poco che puoi muoverti O meglio Fare la retro è un po' difficile Però se riesci a girare la telecamera Vediamo C'è qualcosa? No Andiamo a prendere quella moneta Pacia Ah, giusto Aspetta No, beh, aspetta In questa sequenza forse... Aiuto la telecamera Forse in questa sequenza è meglio lasciare invertita Finché siamo qua nel fiume Allora, calmi Una Due Tre Yeah Yeah Non ne abbiamo neanche mancate tantissime Ce ne mancavano solo sei Di cui due e tre erano solo all'inizio del livello Che abbiamo sbagliato la via E abbiamo saltato la bambolina di nuovo E abbiamo saltato la bambina di nuovo